Siopa. O, dwi'n hoffi mynd i siopa gyda ffrindiau yn yr haf, prynu shots, cyrraedd tŷ a sbectol. Gan obeithio bydd hi'n braf. Sbio yn y siop chwaraeon. Mae na sêl ar ddillad nawr. Trio Crys Pilroed a Thriners. Mae popeth yn rhy fawr. Ac i Prima gawn ni nesa yn ymlaen na ddillad rad. Prynu sgert a ffrog am ryliw. Dewis siwmper i fy nhad. I lawr y stryd, heibio new look. Pas yw siopau ar y stryd. Nawn ni next ar awn ni nesaf. Mae'r dillad yn rhy ddrud. I'r siop sgidiau awn ni wedyn, gweld sandalaeth gleiniog di. 90 pint a 20 ceiniog. Bobl bach, rhy ddrud i fi. Erbyn hyn, mae'n amser cinio. Rhaid cael sgalods a byrgyr mawr. Mae siopa mae'n waith blinedig. Mae'n braf cael eistedd lawr.